Dayawen tayo ti Diyos, isot silaw, ti salakan, ken sariked-ked ti biyag tayo. Sumrek tayo anapnuan iti panagyaman iti templo na. Sumrek tayo nga agdaydayaw iti sanktuaryo na. Dayawen tayo ti Diyos, iti Espiritu ken kinapudno. Santo, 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 Diyos na marswa, nasa pagdaydayaw ken ka. Apo Santo, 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 Diyos na marswa, nasa pagdaydayaw ken ka. Apo Kerubin ken Serafim at parindumengda agrupap ken ka awaning gana. Santo, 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 Diyos maganda ka, uray managbasul di na makipaggloriam. Gloria kana sa santuan, awan pagkurangan, manakabalin, asiken ayan. Santo, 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 Diyos na marswa, amin nga aramid mo idaydayaw daka. Santo, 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 na sinaayat nalo ang persona awanuing gana. Amen. Agkararag tayo. O Apo Diyos, babayan iti kinamanagayat mo, ken kinamanangaasim kada kami. Babayan iti grasya mo, Apo Diyos, na pagbalaygan mi, iti umunang bulan, iti daytoy nga barong atawen. Kaya't Apo Diyos, babayan iti grasya, iti daytoy nga aldaw, na ikan kami, iti barong nga biyag, ken salunat, nakaumay kami dito balay mo manen, o Apo Diyos. Umay kami nga rod, agdaydayaw, ken umay mi itanuok tinagan mo, o Apo Diyos, iti daytoy nga panagdaydayaw mi. Dawaten mi iti bendisyon mo, o Apo Diyos, iti panangawat mi manen iti mensahem, iti mensahe ti biag, o Apo Diyos, babayan iti adipen mo nga usarem itatanga bigat. Apo, awaten mi daytoy, ket dawaten mi nga dalusam iti puso ken panunot mi, Apo. Tapno iti kasta, iti iruruar mi manen, kalpasan daytoy nga panagdaydayaw mi. Awit mi iti baro nga rag-o ken regta, Apo Diyos, nga agtulnog, ken mangipakpakaamupay, Apo Diyos, ti kinaimbag mo.
kadagiti amin, nga kapamilyami, ken iti panagsublimi kadagiti pagtrabahuan mi. Iti umay manen nga baro nga bulan, ken baro nga lawas o Apo Diyos. Dagitoy amin, Apo, ti dawat ken araraw mi, ken panagyaman mi, tinasamit nga naga ni Apo mi nga Jesus. Amen. Dengemo Apo, denggem dawat mi, ipangat mo kadi, araraw mi. Umasideg tayo nga addaan na pudno a puso, ken ikonfesar dagiti basbasol tayo iti Dios. Dagiti basol tayo a maibusor ken kuana ken kadagiti pada tayo a tao. Dagiti basol a mangibabain kada tayo. Nagbasol tayo iti panunot sao ken aramid, ken iti liway nga aramiden dagiti rumbeng. Naasi ti Dios, dalusan na kami kadagiti amin a kinadakes, ken balbaliwam iti espiritu mi. Maawis kayo kakabsat, dagiti kabailan na agparintumeng, agtarigagay nga umasideg, ken dumawat ti pamakawan ni Apo Diyos, bayat tinatal na tukar, dumatag tayo ken kuana kakabsat. Kararag tayo. O Diyos, ang mga namnama kadagiti natanok, bambanag kada kami. Ammo nga naglaka kami nga agpambara, no saan mi akayat ti aggunay. Kay kayat mi ti tumaray ken kumleb, no sumangbay dagiti pannubok. Malipatan mi dagiti karim nga sumiyasi kami, kadagiti dalan mo. Pakawanen na kami, o Apo, kinakurang ti pamati, ken ti panagtulnog mi, dalusan na kami, kadagiti amin a kinadakes mi, tapno masursur mi ti agbyag, anapakumbaba, ken makipagna ken ka. Amen. Amen. O Apo, iturong na ken ka, Palanasem di dalan ko, pagranyagem kad rupam kanya tapno sikati pagnaeda. Amen. Maawagan dagiti ushers para iti panangurnong kadagiti sagot nga agpaay iti panakamente na riti iglesia.
Naimbag nga agsapa tayo amin kakabsat. Good morning. Ayan, nagyaman tayo kay Apo, iti daytoy manen nga aldaw ti Apo nga impay na tapno sang kamaysa tayo nga agdaydayaw kay nagyaman kinaimbag na kadigiti bibiyag tayo iti naglabas nga aldaw. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti kakabsat tayo nga adda iti online. Kaya tagyaman kami, tagtultuloy, apan nakipasetyo, numampay, adda kayo, kadagiti na dumaduma, nga diso, dito'y pagilian tayo, and kastamet, kadagiti adda, iti balasyo taaw, kaya tagyaman tayo, kadagiti bibiyagda, ti ingkay pan nakipaset, ti aramid tayo, iti daytoy nga agsapa. Daytoy nga aldaw, kakabsat, kit ti umuna, nga aldaw, iti bulan, ti Pebrero, ket kunada nga rod, dayto iti bulan ti Hearts Month o Hearts Day. At ket agyaman tayo iti agtultuloy nga panakikaadana ket sangapulo ket maysa lang manen nga bulan ket sang kamaysa tayo nga i-celebrar ti Paskwaya. Ngimun una pa lang ti Paskwa iti panagungar ni Apo kadagiti bibiyag tayo. Wen kakabsat kablaawan tayo man dagiti kakabsat tayo nga makadwa tayo iti daytoy nga agsapa agyaman tayo dagiti classmate ni Nanay Celia. Kidawik man dagiti taga San Mateo Isabela, Palomares family. Tumakdir kayo man, ayan, amin kayo dagiti nagapo, kuya, agyabang kami. Ti panakipasetyo ket adaliplip pas nga reunion da kano dito in Manila ket agyaman kami ket hanyo nga liplipatan ti Central no adda kay lakid dito Metro Manila ken kidawik mamet dagiti kakabsat tayo nga adda ti delegado na nga nakipaset iti National Grand Final ti Bible Quiz dagiti kakabsat tayo nga taga Mindanao. Ayan, kidawik man ti panagtakderyo kakabsat. Ayan, nakadwa ti pastor. Ayan, nagyamang kami kini pastor. Ti panakya hinihiling ko rin si pastor na tumayo. Ayan, thank you. Ayan, thank you very much. So dagiti naggapoy di Mindanao nga dati delegado da idi Kalman idi PCU anakipaset iti grand final iti National Bible Quiz. Ket agyaman tayo na naala iti taga Central Luzon Philippines Annual Conference ti junior and senior level. Ket daytoy balasan ko ket hanamot nga napagasatan nga nakaapan ti top 5. Ayan. Ngayon, numampay kasta, kaya tagyaman tayo ti gundaway nga makipaset manen iti dayto nga grand final. Siyempre, narigat mo't niya, kadagiti delegates tayo, agdalan da ti local church, elimination, district, annual conference, salang to umay dito in Manila. Kaya tagyaman tayo, kadagiti nakipaset, iti daytoy nga aramid idi Kalman. Ken kastamet nga adapay dagiti baro nga bisita tayo kakabsat nga tattalang nga umay kidawek man panagtakdiryo. Ayan, adda dagiti damdamo na nga umay tatta. Ayan, agyaman kami ket agtultuloy ko nga iyawis kanyayo no adda ti amuyo ditoy Manila ket paki bagayo nga da iti gimong ti panagdaydayaw dagiti Ilocano nang nangruna ditoy Central UMC ditoy Calao kakabsat. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti agkasangay into no February 3 isumet ti panag-birthday ni Bishop Rubinel Estrella. Ayan. Happy birthday kini Bishop at into no 4 ket isumet ti birthday ni Kuya Elmer Lacerna. Ken into no 3 isumet birthday ni Mami Levi Raquel. Ayan, so dagiti agkasangay ken adapay dagiti agkasangay iti daytoy nga lawas kakabsat nga adda iti Inspire tayo. No addaman nagtultuloy nga kararag ko nga ti bendisyon ti ipaay ni Apo kadagiti amin nga paset ti panagbiagyo.
Ken kastamet nga ti chairperson tayo ti worship ni Kabsat nga Leia karunungan ket anniversary damet into no 6 kakabsat. Ken kayat ko nga iawis kanyayo into no daytoy bulan ti Pebrero ket isu iti panangi celebrar iti may ka 48 nga anibersaryo iti Timpuyog Fellowship International. Ket sangsang kamaysa tayo nga i-celebrar ket into no 15 ti speaker tayo ket ni Grace Padaka iti former governor iti probinsya ti Isabela. Ket into no 22 ti speaker tayo met ket ni Pastor Eduardo Cupliting nga isu ti agdama nga presidente ti Aldersgate College ijay Solano Nueva Vizcaya nga naminsan nga nagbalinmet nga pastor ti Ilocano dito is Central. Ket iawis ko kanyayo kakabsat ti agtultuloy nga panakipasetyo nang nangruna kadagiti Ilocano nga umay kayo kumay ti daytoy nga aldaw tapno makipagselebrar tayo iti anibersaryo iti Timpuyog. Ken kastamet iti Marso kakabsat agtultuloy nga i-celebrar tayo met iti may ka sangagasut ket 20 ket 7 nga tawen iti Central United Methodist Church 127th year founding anniversary. Ket kidawi mimet agtultuloy nga panangi kararagyo iti no March 15 at ket agsao wenno ti preacher tayo ket awan sa bali ni Bishop Israel Painit iti agdamang obispo iti Davao Episcopal area. Ken kastamet nga kayat ko nga ipadamag nga ti multipurpose building tayon ket agdama nga ipatpatakderdan. So ikarkararag tayo iti panakaaramid na ken kastamet ti kidawemme ti panangikarkararagyo suportayo ti pinansyal ken kastapay nga dadumang tulong tapno kasta ket maipasdek daytoy nga 4-story building ken commercial building iti Central United Methodist Church ket saan laeng nga para ti Central no di ket kadagiti agtultuloy nga misyon paaramid saan laeng tunig ti iglesia ken ti sa pasap nga aramid ti UMC ditoy Pilipinas. Ket kidawemi ti panangikarkararagyo iti daytoy nga aramid. Ken kastamet kakabsat into no maminsan nga Domingo isumet ti fellowship dati maramid nga fellowship dagiti WSCS. So kidawit man dagiti WSCS tayo nga makipaset kayo iti daytoy nga aramid dagiti fellowship dagiti WSCS nga maaramid ditoy Garcia Hall kalpasan iti English worship kakabsat. Dagijay laeng ket naimbag nga bigat tayo amin. Tinasantuan na surat iti daytoy nga panagdaydayo tayo ket maadaw iti umuna a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto iti umuna nga kapitulo bersikulo 10 ket 8 aging ganay iti 30 ket maysa. Ta kadagiti mapukaw kinamaag ti mensahe maipapan ti panakatay ni Kristo iti krus. Ngem kadatayo a maisalakan daytoy ti panakabalin ti Dios. Kas kuna tinasantuan na surat, dadaelekto ti sirib dagiti mamasirib. Ikkatekto ti panakaawat dagiti nasaririt. Anya nga rod ita ti serbi dagiti mamasirib, wenno dagiti agipalpalawag iti linteg, wenno dagiti nalaing a makidiskutir iti agdama a panawen. Impakitan ti Dios a maysa a kinamaag daytoy a kinasirib ti lubong. Iti kinasirib ti Dios, inaramid na asaan ang mabalin ti tao nga amuen ti Dios, babaen iti bukod na asirib. Kinayat na ket di nga isalakan dagiti mamati, babaen ti panangusar na, iti daytoy makuna aminamaag, nga ikas kasabami. Ngem milagro ti kayat akitain dagiti Hudyo kas pamaneknek. Kinasirib met ti sapulen dagiti Griego. Iti biyang mi,
iwaragawag mi ti panakatay ni Kristo iti krus, maysa a mensahe asaan a mairusok dagiti Hudyo, ken minamaagmet kadagiti Griego. Ngem kadagiti inayaban ti Dios, Hudyo man wenno Griego, daytoy a mensahe isu ni Kristo a panakabalin, ken sirib ti Dios. Tati maipagarup a kinamaag ti Dios, na sirsirib ngem ti kinalaing ti tao. Ket ti maipagarup a kinakapsot ti Dios, na bilbilig ngem ti pigsa ti tao. Lagi penyo kakabsat ko, no anya kayo idi ayaban na kayo ti Dios, manmano kada kayo ti masirib, wenno man nakabalin, wenno nagtaod iti nabaknang a familia, sigun ti pagrukodan ti tao. Tainranta a pinili ti Dios dagiti minamaag, iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti masirib. Ket pinili na dagiti nakapsot, iti panagkuna ti lubong, tapno ibabain na dagiti mannakabalin. When pinili na dagiti mauyuyaw, dagiti mairurumen, dagiti maikuskuspil ditoy lubong, tapno dadaelen na dagiti banag, nga ibilang ti lubong anasken. Kaya tasawen daytoy nga awan ti makapagpasindayag iti imatang ti Dios. Ngem inyasideg na kayo ti Dios ken ni Kristo Jesus, tapno makikadkadwa tayo ken kuana. Ket pinagbalin na nga isu ti kinasirib tayo. Babaen ken ni Kristo mapalinteg tayo iti Dios. Mapagsanto tayo ken mawayawayaan tayo. Ngarod kas kuna tinasantuan na surat, siya sinuman nga agpasindayag, ipasindayag na kuma, tinaramid ti Apo. Amen. Kidawek man ti panagtakder ti tunggal may sa kakabsat, ti panakaibasa ti Ebanghelyo manipod ti surat ni Mateo, ti may 5 nga kapitulo, versikulo 1 aging ganat 10 ket 2 ket kastoy ti mabasa tayo. Idi makita ni Jesus dagiti adu at tao, simmangat iti bantay. Nagtugaw ket immasideg ken kuana dagiti adalan na. Insuro na ida kinunana. Nagasat dagiti mangbigbig anapanglawda iti imatang ti Dios. Ta kukwada ti pagarian ti langit. Nagasat dagiti agladingit taliwliwaen to ida ti Dios. Nagasat dagiti napakumbaba ta maited to kadakwada ti daga. Nagasat dagiti nasged iti tarigagay na amang tungpal ti pagayatan ti Dios ta mapnek danto. Nagasat dagiti manangaasi ta kaasyanto ida ti Dios. Nagasat dagiti nadalus iti panagpuspuso da ta makita da danto iti Dios. Nagasat dagiti mamagkapya ta managanan danto nga anak ti Dios. Nagasat dagiti maidadanes gapu iti panagtungpalda ti pagayatan ti Dios, takukwada iti pagarian ti langit. Nagasat kayo no mapagpabainan, maidadadanes ken mapadpadakes kayo, gapu kanyak. Agrag-o ken agragsak kayo, agsipod tadakkel ti gungunayo sa dilangit. Takastoy ti panangidadanes dagiti tattao kadagiti propeta nga immununa ngem kada kayo. Dios ti mangbendisyon ti tunggal maysa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asa sa una. Amen. Amen. Ti sao anaragsak sao amamabiyag ti sao anaragsak sao amamabiyag. Amen.
Diyos ti may tanok iti nangyigat tayo nga mensahit babaen dagiti koro tayo ti Ilocano. Ti mensahe tayo iti daytoy nga agsapa ket may basar iti binasak tatay malipod iti Mateo chapter 5 verse 1 to 11 nga ititenga ti panagsagaba at datin na bendisyonan nga namnama. Iti teksto tayo kakabsat insuro ni Jesus kada tayo nga dagiti nabasa tayo nga may papan kadagiti nagasat ket nagpayduma wenno kaslakarkarna titunggal may sa kanya tayo ti kayat na asawen nang nangruna kanya tayo nga anak na. Ngamin kinunana nagasat dagiti agladladingit nagasat dagiti may dadanes gapu ti kinalinteg ken daduma pay nga nagasat nga kas binasak kanya tayo. Karkarna konakta, no daduma saan tayo nga maawat, nga dagiti saan nga may tutup, nga mabalin, nga mapasamak, kadagiti biyag tayo, ket maibaga nga nagasat. Kina po Jesus. Isot gapo na, ti binasak kada kayo, ket maysa nga panglukat, kadagiti amin nga sermon, wenno mensahe ni Apo Diyos, nang nangruna iti sermon na iti bantay. Nga isot mangidatag kadagiti banag nga may papan itinaimbag agasat. Ni Jesus, dagiti bendisyon nga mangibaga nga kababalin ken gunguna dagijay adda iti pagarian ti Dios. Ammo tayo nga ti sermon ni Apo ijay bantay kakabsat ket maysa kadagiti panursuro panangrugi a panursuro ni Jesus. Ammo tayo met nga ti sao nga naimbag agasat wenno beatitudes ket manipod iti sao nga Latin nga kayat na asawin beati wenno na bendisyonan wenno naragsak nga makarios ti kayat na asawin iti Grego nga na Diyosan a pabor nga ti labes ti apagbiit arag-u. Ket makita tayo kakabsat kadagitoy inwaragawag ni Apo Jesus dagiti bendisyon kadagiti naisina. Isut gapo na nga inwaragawag na dagiti naduma-duma nga nagasat dagiti napanglaw ti espiritu na dagiti agladladingit na emma dagiti mabisinan iti kinalinteg asi nadalus ti puso man nakakapya ken may dadanes. Iti gagangay nga panunot tayo kakabsat kas maysa nga tao mabalin nga saludsudin tayo no kasano nga agbalin nga bendisyon dagitoy nga naduma-duma nga panagsagaba. Kasano anaragsak iti maysa nga agladladingit wenno agsangsangit, wenno na dumadumapay nga binasak kada katayo. Ngem ti imatang ti Dios kakabsat ti panagsagaba ket saan laeng nga maysa a panungpalan no di ket pangrugyan ti parabor ni Apo Dios kadagiti biag tayo. Isut gapuna kas namati ada dagiti banag nga kayat ko nga laglagipen tayo. Umuna ipanagsagaba ket saan na kayat asawen a binaybayan na tayo ti Dios. Amok nga dagitoy met na minsan saludsod tayo kadagiti biag tayo. No ay ayatenak ti Dios apay nga agsagabaak. No naimbagak nga anak mo apay ta makapadasak ti panakay dadanes. Mabalin nga simrek kadagiti kapampanunutan tayo, gapo kadagiti kapadasan tayo. Ngem tinaimbag adamag kakabsat ilaksid tinasantuan asurat ti kapanunutan nga ti panagsagaba ket kay papanan na
ti panangbaybay ti Diyos kadagiti biag ti tunggal maysa kanya tayo. Ket laglagipin tayo kumadaytoy. Kas kinuna ti Deuteronomy chapter 31:6 kunana, papegsaen yo ti pakinakemyo, tumurid kayo, di kay agbuteng kadakwada, ti Apo a Diyos yo, ti kumuyog kada kayo, di na kayto paayen wenno baybayan. Ket daytoy ti maysa nga kari ni Apo, kadagiti salsaludsod tayo ti biag. Isut gapo na nga sungbatan ni Jesus, daytoy nga banag, nga may papanti na imbag, nga gasat, nga isut ko na nagasat, dagiti agladladingit, tamaliwliwadan to. Maysa kadagiti nagasat nga imbaga ni Apo Jesus. Isut gapo na, kas binasa kada kayo, saan na nga ibaga na ni Apo Jesus nga liklikan tayo ti panagsagaba. Saan tayo maliklikan ti panagsagaba? Adu dagiti karit, kadagiti biag tayo. Ngem tinaimbag nga damag ni Kristo, no diket liwliwaen na tayo, ti Diyos iti tenga iti dayta nga panagsagaba tayo. Ket laglagipin tayo dayta. Datayo nga Kristiyano ti panagsagaba, ket maawatan tayo akas paset iti panagdalyasat tayo kadagiti biag tayo. Dati biag tayo dito yung lubong, adu dagiti karit nga mabalin nga sumangbay kadagiti biag tayo, ti panagdalyasat tayo iti biag, imbes nga pamaniknek tinadyosan a panangbaybayana kada tayo, ti kapanunutan at irigat ket mangipakita ti panangtalikod ti Diyos, ket may kontra kakabsat kadagiti kang runaan a panursuro ni Apo, kang runaan ti ayat, panangaywan, ken panangisubot na kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kada tayo. Isut gapo na nga rod kakabsat nga ti saem, mapadpadasan tayo ti saem kakabsat. Mabalin nga adda ti panagsangit, adda digiti luwa tayo, gapo kadagiti panakaupay tayo, ket saan nga pagilasinan dagitoy kakabsat nga awan ti Diyos kadagiti biag tayo. Imbes ket di daytoy ti gundaway tapno mapasaran tayo ti kaadda ti Diyos kadagiti biag tayo, maipariknana ti kaaddana ti tenga dagitoy nga kapadasan, ken kastamet ti ayat na kakabsat. Sino kada tayo kakabsat ti hanakayat na mapadasan ti panagsagaba? No ti maysa nga iglesia kakabsat, hanyo nga mangngeg ti panagsagaba kakabsat, kaspaset kadagiti sursuro ni Kristo. Dagitay kung kunatay yung prosperity gospel. Dagiti bagbagadalaing puro mabalin nga bumaknang, mapaspasayaat, kadagiti biag tayo. Ngem no kasjay ti sursuro na ay ki haan nga dayta ti umno nga sursuro ni Kristo. Gapo ta adda ti panagsagaba. Paset ti panagbiag tayo. Kas maysa nga kas impakita ni Jesus jay krus ti Kalbaryo. Isut gapo na nga ti kinaulimek ket saan akaawan no di ket mangawis kada tayo iti nauneg a panagtalek tayo ken Kristo. Kadagiti kanito nga kinaawan, mabalin nga awan ti kinaawan ti seguridad kadagiti biag tayo, ket marikna tayo nga adda ti panagsagaba, ti panagrikna tayo saan nga masungbatan dagiti kararag tayo, wenno nabayag ti panagururay tayo, mabalin a marikna tayo, nang nangruna da tayo nga namati nga binaybayan na tayo ti Diyos.
At dapay dagiti panagikis tayo na daduma, ngem laglagipen tayo, oray ni Kristo na padasan na matda ito. Diyos ko, apay nga binaybayan na. Isut gapo na kakabsat, impakita ti kapadasan ni Kristo nga numampay na ibagana daytoy nga sao ngem nakita tayo ti panaggaraw ti Dios babaen ti panagungar na. May isang manurat nga ni T.A. Mahon kunana, for the believers in Jesus Christ, every trials of suffering is an opportunity to grow in the faith, to grow in our relationship with God, and to see Him work in our lives in a uniquely personal way that demonstrate His compassion, His comfort, His tender mercies, His loving kindness, His grace, and His endless love. Only God knows what each of us need to experience and learn in order to be conformed in the image of His Son. So, gapo na nga rod kakabsat, nga titinga, ti panagsagaba tayo, han na kayat nasawen a binaybayan na tayo. May kadwa kakabsat, iso ti kay papanan, adda ti kay papanan ti panagsagaba gapu ti kinalinteg. Ti panagsagaba gapu ti kinalinteg, ket may papan ti panagibtor kadagiti rigat. Panakay dadanes wenno panubok gapu iti panangaramid ti saan a may tunos a pagalagadan ti Dios. Nga ken mangitandudo iti kinapudno na. Iti na Kristyanuan a pamati ti panagsagaba gapu ti kinalinteg daduma at tattao agsagsagaba gapu iti panangaramid da ti di uniso. May rurumin gapu iti panagbalin na anapudno. Naidadanes gapu iti panagpili da ti kinapudno. Iso nga, ti sao ti Diyos pasingkedad na nga bayat ti Diyos nga salsalakniban na dagiti nalinteg manipod kadagiti pannakadangranda. Ket adda ti salaknib ti Diyos ti tunggal may sa kanya tayo. Gagangay nga agsagaba tayo iti daytoy nga managbasol alubong nga agserbi apanggep akas panubok iti pamati. Ngem ti panagsagaba ket saan a pannusa kakabsat. Gapu ti basol no diket dalan nga agturong iti naununeg a kinasinged ken Apo a mangipalagep kada tayo anamati tayo kakabsat. Sut gapu na nga rod nga ni Jesus kinunana nagasat dagiti may dadanes a may gapu ti kinalinteg ta kukwada ti pagarian ti langit. Muyo ti lubong kakabsat ti isursuro na no kasano tayo nga liklikan dagiti panagsagaba. Adu dagiti babasain tayo no kasano na nga kasano tayo nga liklikan ti panagsagaba. Ngem kinuna ni Jesus kakabsat no agsagaba kayo gapu ti panagaramid iti naimbag mabendisyonan na kayto. Ket dayta ti kariti Dios. Kas kinuna ni Charles Simeon, kas man isa nga manurat, persecution for righteousness' sake is what every child of God must expect. And most think righteous means good. Paul says it means right with God by living faith, not empty claims. Kas kinanamit, ti may nga manurat, nga awan tinagan na. Isot gapo na kakabsat, nga tiintay pa nagserbi, saan nga awan ti serserbi, digiti luwa tayo. Nga agaramid,
iti umiso, ngem makita tayo ito dayta, ti gungunana, kadagiti bibiyag, ti tunggal maysa kanya tayo. So nga, kakabsat, ti panagsagaba, paset, ti panagbiag tayo. Kitnohan nyo kayat ti panagsagaban, kakabsat, kaya paikali tayo, may kainim nga metron, dito, mangrugi, dito yung rabaw ti daga, kakabsat. Kaya yung kaditi may lumlum iyayin, awan panagsagaban, kakabsat. Ngemahan tayo mat kayat, kakabsat. At danto ti oras na latta, dagita nga banag. Ngem, laglagipin tayo, nga ti intay panagsagaba kas kinuna ni Jesus, adda na imbag, ket mabendisyonan tayo. Ti may katlo ken maudi, adda namnama ti panagsagaba tayo. Saan pinagpatingga ni Jesus, dagiti banag amay papan ti naimbag agasat, babaen ti panagsagaba, nudi ket babaen ti sao, apagaryan ti langit. Laglagipen tayo kakabsat nga adda ti limitasyon dagiti ut-ut nga mabalin nga mapasamak kadagiti biag tayo nga magyaman tayo ken Apo Dios ta dati agnanayon akari ti Dios kadagiti biag tayo. Kas kinunana tinasantuan ti asurat iti tunggal maysa kada tayo no adda ti luwa addamet ti liwliwa, no adda ti bisin ti hustisya adda ti pannakapnek. No adda ti panakaidadanes, addamit ti gunguna. No adda ti krus, adda ti panagungar. Dagiti panubok, ngem addamit ti kari, nga imbati ni Jesus kada tayo. Ket tinasantuan na surat, ipakita na nga ti panagsagaba kas maysa a pagadalan para itinamnama. Ket ipaganet-get na, titunggal maysa kada tayo, nga titinga kadagiti rigat, ti panagsagaba, ket mangpapintas, tapno, manaynayunan pa'y ti pamati tayo, ngem saan amang dadael kadagiti biag tayo. Daytoy ti makagapu, nga inawagan na tayo ni Jesus, nga nanabendisyonan, kadagiti panagsagsagaba tayo. Agsipod nga ti panagsagana ket saan nga maudi apaset ti panagbiag tayo. Ngem adda tinamnama akari nga mapapapintas pay ti panagbiag tayo. Isu daytoy ti awis na kadagiti biag tayo. Isut gapo na nga rod, kas namati, addaan man, dagiti bukod tayo, nga krus, kadagiti biag tayo. Mabalin nga dagiti pagsagaba, kadagiti problema, kadagiti biag tayo, ti pampamilya, saksakit, rigat, pannakaabak. Sa pangarigan ko man, dagiti napanje Bible quiz, siyempre, adda ti nangabak, adda naabak. Oo. Paset, ti palagbiag, dagiti jay, kakapsat. Saan nga amin nga gundaway ket mangabak tayo, adamit ti panagbuteng, ti masakbayan, ti tunggal may sa kanya tayo, ngem ti karit kada tayo kakabsat. Agtultuloy tayo nga titenga ti panagsagaba tayo, adda tinamlama nga agururay kanya tayo. Saan amarukod ti maysa nga Kristiyano, babaen ti liwliwa ti biag, no di ket babaen ti pamati. Isut gapuna kas maudi pangserra, kakabsat ibagbaga ni Jesus kada tayo nga itangal daw di ka kumamapukawan itinamnama. Mabalin nga adda dagiti luwa saem wenno problema parikot kadagiti biag tayo. Nga di tayo ammo, dagiti sasawen tayo. Gapu ka dagiti rigat. Nga magyaman tayo kina Apo. Manipod ka dagitoy, bendisyon na tayo, kadagiti bibiyag tayo. Kas kinunana, nagasat dagiti nabaknang, nalatak ken man nakabalin, kunati lubong. Ngem kunamet ni Apo Jesus, nagasat dagiti agibtor,
nagasat dagiti agayat, na bendisyonan dagiti agtalinaed analinteg, iti tenga ti panagsagaba. Itinagan ti Ama, Anak, and Espiritu Santo. Amen. Amen. Padayawam, iti Apo, babaen, iti panangidatag mo kenkwana, iti kasayaatan nga apit mo. No aramidem ti kasta, mapnunto dagiti kamalig mo, ket agliplipyas to iti arak, dagiti burnay mo. Kakabsat, idaton tayo, dagiti apagkapullo, karkari, ken datdato na pagyaman iti altar. Maawis tayo met ang mga ramat iti online banking, babayan iti bank account ti Central United Methodist Church, ana iparang kadagiti screen tayo. Agut ayeg mi, nagtaudat kukwam. Intalek mo kada kami, dakam tiagaywan. Amin asagot mo, aywan mi apud no, ket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Agyaman kami iwapo, ti kinaparabor mo kaligiti biyag mi, na espirituan ken na materyalan. Parukpok mo tinanalay nga bendisyon kaligiti anak mo, ken kastamet nga mausar, dagitoy nga datdaton, ti paramid, misyon, ti iglesyam, dito'y central. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Jesus. Amen. Amen. Tuloy tayong agtakdir, kakabsat. Ket sangsang kamay sa tayo, tinaindaklan ang panagyaman, ti daytoy nga komunyon. Ti Apo adda kuma kada kayo, Kastamet ken ka. ti Apo adda kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yo dagiti puspuso yo, Itangad mi ida iti Apo. itden tayo ti panagyaman iti Apo a Diyos tayo. Nakanatad nga itden tayo
ken kuana ti panagyaman ken panagdayaw. Agyaman kam ken ka, Ama, takas talaunay ti panagayat mo ti lubong, inted mo ti anak mo amang isalakan. Ti Apo iti amin na biyag, imaya nakipagyan kada kami. Nangagas ken nang isuro kadagiti tattao. Nakipangan kadagiti managbasol, ken nagunod na ngagpaay ken katibaro a tao, babaen ti danum ken espiritu. Nakita mi ti dayag na, no pampay kasta nagpakumbaba gapu ti panagtulnog iti pagayatam. Siyayat nga imawat ken patay iti krus. Babaen iti papatay na, winayaan na kam iti panakabali ni patay. Babaen ti panagungar na, itden na kada kami ti biyag nga agnanayon. Santo, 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 Diyos sa nabileg, langit and dagat napnot, gloriam sa jay kangatuan, nagasat ti umay gapuken apo. Hosana jay kangatuan. Idi rabi panangted mo ti bagina nga agpaay kada tayo, nangala ti tinapay. Idi nakapagyaman pinisi na ti tinapay ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alain nyo kaninyo daytoy ti bagi mapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan na ti panangrabii, innala na ti kopa, nagyaman manen amay paay kada tayo, inted na kadagiti adalan na ket kinanana, uminom kayo iti daytoy, dakay amin, daytoy ti kopa atulag, iti darak anay bukbok, amay paay kada kayo, ken kadagiti adu, agpaay ti pannakapakawan, kadagiti basbasol. No kanenyo, daytoy at tinapay, ken inumin nyo, daytoy a kopa, mapabaru iti kapadasan nyo. Iti kaadda ni Kristo kada kayo, iti iumay na ti maudi a panagbalegi. Sangsang kamay sa tayo, iti isasangumi ti lamisaan mo, O Diyos, saan kami nga agtalek, iti bukod mi akinlinteg, no di ket ti mabubos nga ayat mo. Umay kam agsipod ta mumilaeng, pamuspusan, tapno agbiag kami, yan masarakan mi, panaginayon a pamaneknek, na iso da pagtalek mi ken ka. Sapay kumat at ipanaglakam mi, tilaytoy a sakramento, makatulong iti naibag at nakaamumiken ka. Mangipalagip kada kami ipanagbiag nga dan nauros at panakaawat iti pudno a kinatao mi. Itinagan iti mangisalakan. Amen. Sangsang kamay sa tayo nga basayan ti Amami nga adda sa dalangit, madaydayo kuma tinagan mo, umay kuma ti pagariam, maaramid kuma ti pagayatam, no kasano sa dalangit, kastamet dito'y daga, itdem kuma kada kami, taraon mi tinaldaw, ket pakawanin na kami, iti basbasol mi, akas met pakawami, kadagiti nagbasol kada kami, di na kamyeg, iti panakasulisog, no di ket isalakan na kam ti dakes, takukam ti pagarian, ti panakabalin, ket ti gloria nga agnanayon. Amen. Gapot at damay maysa at tinapay, a pagbibingayan tayo, may maysa tayo abagi, uray no adu tayo. Titinapay apisyan tayo, ket pakiramanan tayo, tibagi ni Kristo. Amen. Ti kopa pagyamanan tayo, ket pakairamanan tayo, ti dara ni Kristo. Amen. Kakabsat, agtugaw tayo, maawis kayo, nga glakam iti nasantuan, nga sakramento ti komunyon, ket punwen tayo, dagiti pagparintumingan, umuna, dagiti adda, kadagiti umuna nga pagtugawan, ket maawis ti tunggal maysa kada tayo, kakabsat.
Kakabsat, iti daytoy nga komunyon ket silulukat iti amin ti tunggal maysa kada tayo. Maawis kayo nga dumatag, nga addaan ti napakumbaba nga puso, kas maysa nga anak ti Apo. Tapno sangsang kamaysa tayo nga idaton dagiti biag tayo. Ken Kristo. Ammo tayo nga ti panawen, ti panaglakam, ti komunyon kakabsat, ket isu ti panawen, wenno gundaway nga isut panang sukimat tayo kadagiti bibiyag tayo. Panawen a panangutob tayo kadagiti aramid tayo. Kadagiti sao tayo, panggep tayo, nga naibusor iti pagayatan ni Apo ken kastamet kadagiti sabsabali. Isut gapu ng rod kakabsat, tintay panaglakam. Panunutin tayo, dagiti nagkurangan tayo. Utubin tayo. Ket idaton tayo, dagiti biag tayo ken Kristo. Ket dagitoy nga simbolo iti kopa ken kastamet ti bagina, mangiparangarang ti panagayat na ti tunggal maysa kanya tayo. Kas kinuna ti salmista, usigen nak o Diyos, ket amwem ti adda iti pusok, suuten nak tapno makitak ti adda ti panunod ko. Wen sukumatem no adda kinadakas kanyak, ket iturong nak ti nagkauna adana. Ket tayo panaglakam, nagtultuloy nga bendisyon ti ipaay ni Kristo, ti tunggal maysa kada kayo, tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. As you come at the Lord's table, let us continue in the spirit of prayer and meditation. Brothers and sisters in Christ, the sacrament of the Holy Communion is a means of grace, meaning God's grace is with us as we commemorate His love, His passion, His death and resurrection of the cross. As we meditate, let us give our heart, our mind, ourself to our Lord Jesus Christ, remembering that through His body and through His blood, to this element of bread and a cup of wine, Jesus is with us at this very moment. The Bible says that blessed are the pure in heart, for theirs is the kingdom of God. And as you take the bread and drink the cup, remember that Jesus is with you, and may He reigns in your heart and in your life. You may now eat the bread and drink the cup. Arise, remember that Jesus loves you and He reigns with you. Amen. Sa paglapit natin sa dulang ng ating Panginoon, ating alalahanin ang Kaniyang imbitasyon sa bawat isa sa atin. Lumapit tayo ng may pagpapakumbaba at pagbubulay-bulay sa ating mga sarili. Sa dulang ng ating Panginoon ay masumpungan natin ang kapahayagan ng Kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Ang lawak, ang lalim ng Kanyang dakilang pag-ibig sa atin. Na ipinagkaloob niya ang Kanyang sarili upang tubusin tayo
sa ating mga kasalanan. Ipinagkaloob niya ito hindi lamang tayo para tubusin, kundi para bigyan din tayo ng kalakasan na mamuhay sa kabaguhan ng buhay. Ipinapaunawa sa atin ng ganitong diwa na tayo na nakikinabang sa biyaya ng kanyang pagkamatay ay binili niya sa pamamagitan ng kanyang buhay. Binili niya tayo upang maging kaiba sa sanlibutan ito. Binili niya tayo upang maging halimbawa ng kanyang pinaghaharian. Binili niya tayo upang maging liwanag. Kaya mga kapatid, naway ang kapangyarihan ng ating Panginoon ang siyang gumabay sa inyo sa inyong paghayo at laling magpaalala sa inyo. Kayo'y mga anak ng Diyos, inihiwalay para sa Kanya upang maging instrumento ng pagbabagong ginagawa niya sa sanlibutan. Amen. The table of the Lord is intended for us. As we come before Him, let us be reminded of what the Lord said in John chapter 15, verse 11, and it says, "And He said, These things I've spoken unto you, that my joy might remain in you, and that your joy might be full." This morning, beloved in Christ, we must remain joyful in our relationship with the Lord. And may we find always the joy that drives us towards including ourselves in the ministry that the Lord had provided for us. Also, this joy must remain in us. And like a well that must spring up within us, let the joy that comes from Christ be reminded, or would remind us, that what we do is for His sake and for His glory. As you take the bread and the wine, let us be reminded of the joy, the love, the peace, and forgiveness that comes from the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Dahito iti mauding awag. Kaya tuloy-tuloy tayong daan pakumbaba nga dumatag ken Apo tapno aglakam iti daytoy sakramento ti komunyon. Kakabsat iti daytoy nga panaglakam tayo, mangipalagip kanya tayo iti panangiselebrar tayo, iti panagkaykaysa tayo ken Kristo. Numampay na dumaduma, ti sagsagot tayo, na dumaduma, tinaggapuan, lugar, uli, ngay magyaman tayo, mabayan tintay panaglakam, ti daytoy nga sakramento, pinagkaykaysa tayo ni Kristo. Kaya tingkay panaglakam, tultuloy nga ni Apo, ti mangbendisyon, ti tunggal may sa kanya tayo. Tinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Jesus said, "Did not choose me, but I chose you to be my disciples and bear much fruit." Brothers and sisters in Christ, it's a privilege and a responsibility that you serve as communion stewards.
remembering Christ died for us. He gave us His life. And so in return, He expects us to give our life, our service, and our joyful commitment to Him. May you continue to grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ and live righteously in His presence. Arise, Jesus is with you. Amen. Sang kamay sa tayo man nga agtakdir kakabsat para iti kararag. O Diyos, itedmi ti panagyaman, tadaka kadakam, iti tiyempo ti komunyon. Na ikat yaman palalasin, na irugi ti baro ka nagkakadwa. Itdem kadakam iti panlakilangin-langin ken Kristo. Isu ngay may tapno agserbi kadagiti tao. Itdem ti grasya ken panakabales agpaay kadagiti amin at tiyempo. Itdem ti ragsak ti panakabalingin nga anak mo. Ken ti panagtulog ti pagayatan. Tinaga ni Kristo. Amen. O Jesus ko inkarit, ti agserbi ken ka. Apo ken manubot ko, inakat baybayan. Jakabuteng tigubat, nuadakat kanyak. Jak tumet mayawawan, sikat mangidalan. O iparinam kadi, di kaadam kanyak. No solisugod umay, dagos arpadan na. Ngekabusor na bileg, at to'y lawlawen na. Ngemamuasit ganak, tapno jak matinan. Kararag tayo kakabsat. Kas may sang agimong o apo, sang kamaysa kami nga agyaman ken nagdayaw ken ka. Gyaman kami met iti karim ditunggal may sa kanyami. Numampay nabatbat kami dagiti problema karit nga mangted ti panagsagaba nga magyaman kami kadigiti karim nga impay mo. Ket kidawem mi kadi o apo ti agtultuloy nga panakikaadam nga isut mangpapigsa kadigiti bibiyag mi. Tapno ititenga dagitoy nga karit o apo. Babaen iti pamati mi ken kawapo isut mangtingel kada kami. Tapno ti pagayatam ti maaramid kadigiti bibiyag mi. Agyaman kami kadigiti agkasangay iti daytoy nga lawas kastamet kadigiti nakaabot dagiti anibersaryo da. Agyaman kami o apo. Ti may sangatawen nga panangi paay mo manen nga mangipakita ti ayat mo kadakwada. Agyaman kami met iti si Bubukel nga pamilya iti Dayag family ta kadwami ni Tatay Dion.
ti panagdaydayaw ken panagyaman ken ka. Manipod ti panaka-hospital na, ti dagiti naglabas nga lawlawas o Apo. Tultuloy mo kadi nga ikan met ti panangagas mo ken kuana o Apo. Kastamet ken ni Nanay Anita, kastamet ken ni Kuya Ben, nga asawa ni Ate Imelda, ti visiting team head me o Apo ti iglesia. Ken kastamet kadagiti amin nga adda iti kadagiti pagagasan o Apo nga paset dagiti pampamilyada. Usarem kadi dagiti pagagasan o Apo, dagiti mangagas ken kastamet kadagiti agas o Apo. Tapno may subli dagita nga pigsa, tapno may sayang katda nga aramidin dagiti impaay mo nga aramid kadakwada. Tultuloy memet nga ikarkararag o Apo ti pamilya ni Dan Balmores o Apo nga daydi sultan ko darat. Ti pupusay ni amana numampay nyaman ti aramidin na tattao Apo si kakadi ti makikaadda ken kuana. Tiliwliwam ti ipaay mo ken kuana. Kastamet ti si Bubukel nga pamilya ti Abad family. Numampay na itabonin o Apo. Tingingutin lang nga asawa. Wala po, italekmiken ka, kadagiti bibiyag mi, agyaman kami met, kadagiti nakadwami, nga naikan ti gundaway, nga nyaman dagiti rantada, nga imay dito Manila, o Apo, kat ti panagsublida manin, kadagiti ilili, ken kastamet kada pagtaingan daw Apo, ay wanam kadi isuda. Salwadam isuda, nang nangruna o Apo, dagiti katrabaho mi o Apo, pastor, ken kastamet kadagiti delegado da, iti National Grand Final, ti National Bible Quiz nga napasamak iti Kalman. Si kakaditi magsalwad, ti panagawid da, jay Mindanao o Apo, dagitoy nga kakabsat mi. Ken kastamet dagiti daw karkararag ti tunggal maisa o Apo, amom dagiti adda kadagiti kaungganda. Ket mangnamnama kami o Apo, nga inawat dan o Apo, ket impaaymon ti sungbat kadagitoy nga karkararag o Apo. Wen Apo, agyaman kami kadagiti karim, dagiti sasaom. Ket tulungan na kami nga agbalin ko mga paset ti panagbiag mi. Tapno kastawa Apo, tultuloy nga saan kami nga agkurang, no di ket ti pagayatam ti maramid. Pakawanen na kam kadagiti amin nga nagbiddutam mi ken ka. Dagiti amin nga nagbasulam mi, kas pamakawam mi met kadagiti nagbasol kada kami. Itinagan ni Jesus. Amen. Amen. O Jesus, inkari kadagiti kukwam no sa dinudyan mo ijay metadata siya Jesus inkarik met yasikat surute ingnan at panumpalan ingat kasinaan. Ken Espiritu liwliwa dayawen na ipangruna ilami ken Amen. Kakabsat ken Kristo ti agtultuloy nga ayat talna ken parabor ti ipaay ni Apo Jesus ti tunggal maysa kada kayo, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.